Ada tulisannya tuh, mancing gratis. Dengan semarak kemerdekaan, yuk kita mancing di Kali Gabus. Kelihatannya Babe siapa nih? Babe ini pandai berpantun nih. Coba dengerin nih para sahabat DBB nih, mau pantun beliau. Kecilincing. Kecilincing. Ya. Pulangnya bawa ke peluit. Cakep. Iya. Terus pulangnya bawa putu mayang. Ah, cakep. Dia tuh mau mancing. Cakep. Bangunnya kesiangan. Walaupun kesiangan tetap semangat. Iya. Jangan putus asa. Kalau putus asa pasti kecewa. Kalau kecewa pindah aja ke sana. Jadinya kecil itu membeli TV. Nah, kecil itu membeli TV, cakep. Dengan duduk kita ngopi. Nah, cakep. Ibu juga senyum-senyum aja tuh yang punya warung. Dijajanin. Keren memang. Dapat Iya, benar. Ibu mancing, Bu? Enggak mancing.